Selamat pagi semua. Guten Morgen zusammen. Tidak ada orang. Senang sekali bisa bertemu lagi dengan saudara semua. Ich freue mich, euch zu treffen. Termasuk mengikuti di rumah via online. Recording in progress. Ini, kalau bantu ini, ngecek aku nata mana? Ngecek aja. Agak kesini kan? Kalau saya dekat karo sedikit kecil sekali. Wenn den Kabel stehen wir die ganze Zeit davon. Saya kata apa ikan itu? Wofür steht die Kabel? International evangelisch in München. Internasional ya. Jadi persekutuan penginjilan bukan ya? Ya bukan begitu sih. International evangelische München, da versteht das. Katholisch. Und katholisch. Oh ya, jadi persekutuan. Nah ini masalah. Und hier bleiben wir beim Gespräch. Kenapa saya bilang ketika menyebut kata evangelis yang Kristen Katolik itu masalah? Warum sage ich, das ist ein Problem, wenn wir sprechen evangelisch und katholisch? Justru tema kita tentang hal ini hari ini. Und darüber möchten wir heute sprechen. Maka itu dalam tema yang saya tulis di sosial media saya, Was ich auf Social Media geteilt habe, satu-satunya hal yang dibenci oleh iblis, was der Teufel hasst. satu-satunya. Das Einzige, was er hasst. Iblis nggak benci kita ke gereja, ke festin, saya nggak benci. Der Teufel hat kein Problem damit, dass wir zum Gottesdienst gehen. Iblis nggak benci kita baca Alkitab, kita pelayanan. Iblis nggak pusing, silakan. Er hat kein Problem damit, wenn wir die Bibel lesen zum Beten. Iblis nggak benci waktu saudara memberi persembahan, lakukan. Der Teufel hat kein Problem damit, wenn du Opfer gibst. Tapi satu yang dia benci, Aber eins mag er. kalau kita mempraktekkan hukum kasih. Wenn wir das Gesetz der Liebe erfüllen. Nggak ada yang amin. Amin. Telat lagi. Setuju? Stimmt ihr zu? Maka itu gereja masih ada sampai hari ini. Deswegen besteht die Kirche bis heute. Sekolah-sekolah teologi masih ada sampai hari ini. Theologiestudium gibt es bis heute. Seminar-seminar, ya, retreat KKR masih ada sampai hari ini. Makasih. Seminare, Visionswochenende, Rettungsgottesdienst, das gibt alles bis heute. Tapi satu yang gereja kata, Aber an einem hat die Kirche vielleicht gesagt, saling mengasihi. zu lieben. Bayangkan kalau kita saja gagal saling mengasihi, Wenn wir schon es geschaffen haben, einander zu lieben, bagaimana dunia di luar sana melihat Yesus lewat hidup kita? wie soll dann die Welt da draußen Jesus durch uns sehen? Ayo kita jujur, Lass uns mal ehrlich sein. institusi gereja yang pertama, Die erste Kirche, organisierte Kirche, organisasinya, organisiert, itu kira-kira tahun 323 war ungefähr im Jahr 323 yang dimulai di kota Roma. in Rom. Pernahkah kita berpikir Hast du dir schon mal gedacht, sebelum tahun itu vor diesem Jahr, bagaimana situasi atau bentuk gereja yang lahir langsung dari hati Tuhan Yesus? wie sah die Kirche aus, die direkt aus dem Herzen Jesu gegründet wurde? Nah, kalau saudara bisa menemukan Wenn du das finden kannst, bagaimana bentuk gereja yang awal sebelum tahun 323, wie die Kirche war, bevor sie organisiert war, gereja cuma satu di dunia. gab es eine Kirche. Dan gereja itu disebut keluarga oleh Tuhan Yesus. Und sie wurde von Jesus als Familie genannt. Maka itu sepanjang penulisan kisah para rasul yang 28 pasal itu, Und in den 28 Kapiteln der Apostelgeschichte selalu ada kalimat salam kepada gereja di rumah keluarga siapa, salam orang-orang kudus di rumah keluarga siapa. gibt es Grüße an die Gemeinde im Haus von so und so, in der Stadt so und so, Grüße an die Heiligen in der Stadt so und so. Begitu selesai penulisan kisah para rasul, Und nach der Apostelgeschichte langsung keluar jemaat Roma, jemaat Korintus, gereja di Filipi, di Efesus, Tesalonika, dan sebagainya. kamen die Gemeinden in Rom, Ephesus,
Filipi, semuanya itu. Saudara, itu bukan sekedar nama, Das sind nicht keine Namen, tapi itu hati Tuhan. das ist das Herz Gottes. Jadi di masa itu Zu der Zeit damals semua gereja waren alle Kirchen, di kota mana saja, in welcher Stadt auch immer, di negara mana in saja, welchem Land auch immer, hanya satu nama, standen unter einem Namen, gerejanya Tuhan Yesus. unter dem Namen von Jesus. Nah, rupanya setan gak suka. Und das mochte der Teufel nicht. Masuklah mereka dalam gereja Sie kamen über die Kirche sejak tahun 323 itu seit dem Jahr 223 sampai hari ini. bis heute. Gereja pecah-pecah. Und es gibt jetzt viele Denominationen. Dan itu menyedihkan hati Tuhan. Und das macht den Herrn traurig. Tahun 90 bulan Juli, Im Jahr 1990, tanggal berapa? Om aku? 27. 27 Juli 90, 27. Juli 1990, gereja ini dimulai. begann diese Kirche, diese Gemeinde. Sebuah persekutuan Eine Versammlung im Grunde di Jalan Suas Anger 23 berapa? 21. in Schwarzwald 21 da vorne. Cuma berapa meter aja dari sini. Nur ein Kassensprung entfernt. Dari rumah keluargaku. Im Hause von Familie Koh. Lama-lama nggak cukup. Das hat dann immer nicht mehr gereicht. Rumahnya bisa jebol itu kalau datang semua. Die werden am Leben geplatzt, das Haus. Dan jadilah sampai hari ini. Und es steht bis heute liegen. Ketika nanti Juli 2025 Und im Juli 2025 kita akan mensyukuri 35 tahun pernyataan Tuhan. sind wir Gott dankbar für seine Leistung. 35 Jahre. Und es steht bis heute. Dan bersyukur saudara kita dari International Christian Evangelical Mission bisa hadir hari ini. Und wir sagen auch nochmal danke, dass ihr da seid von der evangelischen katholischen internationalen Gemeinde in München. Tuhan ingin kita kembali ke hati Yesus yang semula. Und Gott sieht sich danach, dass wir zurück zu dem Herzen von Jesus kehren. Von Anfang Saya ulangi lagi, an. Ich wiederhole, yang ikuti via online juga. die auch online zuschauen. Ayo kita kembali ke hati Yesus yang semula. Lasst uns zurückkehren zum Herzen Jesu von Beginn an. Gereja itu keluarga. Die Kirche hat eine Familie zu sehen. Gereja bukan sebuah nama gereja A, B, C, dan D. Nicht Kirche A, B, C, D und wie auch immer. Salah satu yang membuat Yesus itu capek, lelah. Das, was Jesus ermüdet, wir ermüdet. Bukan karena kita tidak berdoa, Es liegt, weil wir nicht beten, bukan karena kita tidak memberi persembahan, nicht, weil wir nicht unsere Opfer bukan karena kita tidak ke gereja hari Minggu. nicht, weil wir nicht sonntags in die Kirche kommen. Satu-satunya yang buat Yesus itu capek, lelah. Coba cari lagi bahasa apa Jermannya. Und was Jesus erschöpft, was ihn ermüdet, Ketika dia dipaksa pakai jubah Katolik, jubah Protestan, jubah Pentekosta, jubah Baptis, jubah Advent, dan baju-baju yang lain. während Jesus die Kleidung von Katholiken, Evangelien, die Kleidung, genau, die Robe von allen möglichen Denominationen annehmen musste. Saudara percaya dia capek dengan baju-baju yang kita paksa dia pakai? Dass er vielleicht sich nicht wohlfühlen würde in jeder Kleidung, die wir ihm versuchen zu geben. Tolong jawab, kira-kira dia capek nggak? Glaubst du, er könnte davon vielleicht erschöpft sein? Capek sekali. Er könnte erschöpft sein. Seharusnya Yesus biar Yesus. Jesus ist Jesus. Jangan dipakai baju apa saja. Er ist Jesus. Zieht ihm nicht nur was anderes an. Tadi Jane ketika mulai tanya, pakai ayat apa khotbah hari ini? Jane hat mich am Anfang gefragt, was für ein Vers soll ich vorbereiten? Saya kalau ditanya khotbah pakai ayat apa, saya langsung kaget sudah. Wenn man mich fragt, welche Verse benutzt du, dann bin ich immer sehr erschrocken. Karena selama saya mau mengajar, saya tidak punya persiapan apa-apa. Selain ketika saya datang dan saya merasakan apa, itu yang Tuhan mau katakan. Denn seit den vielen Jahren, die ich diene, war es immer so, ich komme und das, was Gott ins Herz spricht, darüber spreche. Karena dia sudah datang bawa iPad, baru saya jawab, ayat mana ini? Und als ich ihr iPad gehabt habe, musste ich überlegen, welche Verse. Langsung keluar. Und es kam auch einmal. Yohanes 13, 34, 35. Johannes 13, Vers 34, 35. Nanti kita baca ayat itu. Lass uns die Verse lesen. Jadi siapa tahu? Oh ya, itu dia. Bisa nggak dari tadi ya itu yang komen di online saya nggak kebaca tulisannya putih, terus hitam ya? Bisa diganti nggak? Können wir das lesen? Oke ya, nah ini saya jelas backgroundnya. Das ist klar. Ya, langsung bacakan bahasa Jerman saja. Wir lesen es gleich auf Deutsch. Das heißt, ich gebe euch jetzt ein neues Gebot,
liebt einander, so wie ich euch geliebt habe, so sollt ihr euch auch untereinander lieben. Kalau Tuhan Yesus memberi perintah baru sebelum dia balik ke surga, Wenn Jesus ein neues Gesetz gegeben hat, bevor er in den Himmel aufgefahren ist, berarti ada perintah yang lama kan? das heißt, es muss ein altes Gesetz gegeben haben, oder? Yang saya tanya aku jawab, ada perintah yang lama kan? Ada. Nah, apa perintah yang lama? Was war das alte Gebot? Kasihlah sesamamu seperti kamu mengasihi dirimu sendiri. Liebe deinen Nächsten, wie du dich selbst liebst. Nah, perintah ini gak kuat. Das war nicht stark genug. Ada batasan-batasan. Es gab Grenzen. Nah, contohnya, Zum Beispiel, saya Protestan, ich bin Protestant. yang satu Pentakosta, Einer ist vielleicht pfingstlich, yang satu Katolik, der andere vielleicht katholisch, yang satu Baptis, der andere vielleicht Baptist, yang satu lagi Advent. der andere Adventist. Jadi kalau saya orang Protestan Wenn ich also Protestant mau mengasihi yang Katolik, Pentakosta, Advent, Baptis dan yang lain-lain, die anderen lieben möchte, saya akan paksa saudara seperti saya mengasihi diri saya sendiri. dann werde ich euch zwingen zu lieben, so wie ich mich selbst liebe. Karena saya Protestan, Und weil ich Protestant bin, maka saudara saya paksa jadi dann will ich euch lieben, wie Protestan. Protestan. Karena hukum yang pertama, kasihlah sesamamu seperti kamu mengasihi dirimu sendiri. das heißt, liebe deinen Nächsten, wie du dich selbst liebst. Hukum ini juga tidak bisa dipakai untuk suami istri. Und es wäre auch schwierig, das zum Beispiel in einer Beziehung Mann und Frau. Contoh, di sini banyak pernikahan campur Indonesia, Jerman, Indonesia. Wir haben hier auch einige Ehepaare, die Deutsch, Indonesisch, Deutsch geheiratet haben. Saudara orang Indonesia suka makan pedas. Indonesien, ihr esst gerne scharf. Pasangan saudara orang Jerman, pedas dia nggak suka. Und dein Partner ist oder dein Ehemann ist vielleicht in Deutschland, der kann nicht scharf essen. Nah, supaya saudara mengasihi pasangan saudara yang Jerman, seperti saudara mengasihi diri sendiri, Und dein Ehemann, deinen deutschen Ehemann zu lieben wie dich selbst, saudara paksa dia untuk dann müsst du ihm sagen, lengket kamu saudara. ist scharf. Ist schmeckt es genau. Lu mengerti gak hukum itu? Versteht ihr, was ich meine? Maka itu sebelum dia naik ke surga, Also Jesus dann, bevor er zu Himmel ini aufgefahren luar ist, biasa. Ich gebe euch jetzt ein neues Gebot. Aku beri kamu perintah yang baru. ich gebe ein neues Gebot. Dan perintah yang baru itu luar biasa. Und das neue Gebot ist außergewöhnlich. Kasihlah sesamamu, so wie ich geliebt habe. Kasih sesamamu. Liebt einander, Standarnya, damit der Standard. ayo baca. Was da steht? Standarnya Was ist der Standard? seperti Aku telah mengasihi kamu. Yesus mengasihi kita. Jesus uns geliebt hat. Ini luar biasa. Das ist außergewöhnlich. Kasih Yesus kepada kita Die Liebe von Jesus zu uns memaksa kita untuk seperti dia atau hanya mengharapkan kita seperti dia. Mengharapkan dan menuntut. Die Liebe von, wenn Jesus sagt, liebt so wie ich euch liebe, ist es dann so, dass er erwartet von uns zu lieben wäre, oder sagt er, ich hoffe, dass ihr so liebt? Nah, bagaimana kasih Yesus kepada penjahat-penjahat, bajingan-bajingan ini jangan tersinggung. Wie viel Liebe zu uns Menschen, die vielleicht auch Sünder sind? Ayo. Kalau saya nggak bisa jawab, berarti belum pernah dikasih Tuhan Yesus kita susah benar. Ayo. Bagaimana kasih dia kepada kita? Wie ist seine Liebe zu uns? Seperti kita mengasihi diri sendiri. Maksud. Terbatas? Ist sie begrenzt? Pakai syarat? Hat sie Voraussetzungen? Oke, aku mengasihi kamu, tapi baumu mandi dulu. Sagt Jesus, ja, ich liebe dich, aber du riechst mir erstmal duschen. Oke, misalnya satu orang yang Tuhan, ini saya. Tuhan, saya berdosa, saya berzina. Ampuni saya, Tuhan. Okay, zum Beispiel, eines Tages sage ich, Gott, ich bin ein Sünder, ich habe Sünde getan, vergib mir. Ya, dan dia aku ampuni kamu, tapi percobaan 3 bulan. Und er sagt, ja, dann ich vergib dir, aber 3 Monate Probezeit. Sudah begitu atau tidak? Wie ist das mit dem Substanz? Roma pasal 5 menuliskan, In Römer 5 steht, ketika kita sedang jahat-jahatnya menjadi musuh Tuhan, wir, die so schlimm waren, die sogar Feinde Gottes geworden sind. disitulah dia mengasihi kita. Selbst da hat er uns geliebt. Ketika kita terpisah jauh karena kejahatan kita, Und obwohl wir weit entfernt waren, wegen unserer Taten, saat itu dia mengasihi kita. Gott hat er uns bereits geliebt. Justru kasih Tuhan kepada kita Jesu Liebe zu uns
ketika kita sedang tidak baik-baik. war da noch bevor wir gut waren. Bahkan kita sedang dalam kondisi yang sangat najis, kotor, jahat, dan sebagainya. Selbst wenn wir schlecht waren, wenn wir schmutzig waren sozusagen. Saat itu dia mengasihi. Gott hat uns geliebt. Maka itu suatu saat dia pernah berkata begini. Deswegen hat gesagt, kalau kamu berbuat baik pada orang yang baik kepada kamu, wenn du Gutes zu den Leuten, die dir Gutes tun, kalau kamu bisa mengasihi orang yang mengasihi kamu, wenn du die lieben, kannst du dich lieben. semua orang bisa buat itu. Das kann jeder. Betul tidak? Ya. Firman ini. Justru beginilah bentuk kasih Tuhan kepada kita. Aber die Liebe Gottes ist, makin jahat dan makin bejat hidup kita, so, dass je schlechter und je schlimmer unser Leben ist, Yesus makin sayang kita. so liebt uns Jesus trotzdem. Nah, seperti itu dia minta kita mengasihi yang lain. Und so erwartet er auch Auftrag von uns, dass wir andere Menschen auch lieben. Saudara, ini kegagalan gereja yang paling fatal. Und hier haben die Versager oder auch vielleicht die Kirche in der Vergangenheit versagt. Tidak bisa mengasihi musuh. Nicht die Feinde lieben zu können. Maka itu saya ajak saudara kembali lagi. Und so möchte ich mal zurück, Sebelum tahun 323, nochmal zurück auf dieses Jahr 323. gereja organisasi pertama berdiri di dunia di kota Roma. Als die erste Kirchenorganisation in Rom gegründet wurde. Yang ada cuma kasih. Kasih. Davor gab es nur Liebe. Gereja cuma satu. Es gab eine Kirche. Nggak ada nama A, B, C, D, nggak ada. Kein Namen ABCD. Hanya keluarga Tuhan. Die Familie Gottes. Masih ingat gereja pertama lahir? Jumlahnya 3.000 orang yang dibaptis. Erinnert euch, die erste Kirche, die entstanden ist, 3.000 Leute wurden getauft. 3.000 itu banyak atau sedikit? Sind 3.000 Kilo oder wenig? Banyak. Banyak. Eher viel. Kira-kira waktu itu Petrus sebagai murid yang dipercaya untuk mengembalakan semuanya, Und damals Petrus, der Apostel, dem anvertraut wurde, ihnen zu dienen. puji Tuhan Petrus saling mati. Das hat Petrus seine Aufgabe. Tepuk tangan dong buat dia. Jadi setelah ini rajin ya Petrus. Setelah ini rajin ya. Danach komme ich dann öfter. Oke. Sampai mana? Petrus mungkin nggak sewa gedung untuk kebaktian, ngumpulkan 3.000 orang itu. Meinst du, Petrus hat es am Tag geschafft, ein Gebäude zu mieten für diese 3.000 Menschen? Cepat, mungkin nggak? Tidak. Hat es geschafft? Kenapa nggak mungkin? Warum war es schwierig? Zaman itu, masa itu hanya ada 2 gedung besar yang memungkinkan mengumpulkan orang 3.000 sekaligus. Zu der Zeit gab es 2 Gebäude in dem Umkreis, die Möglichkeit hatten, diese Leute zu fassen. Ayo, ini kuis Alkitab. Saya bisa jawab, dapat hadiah berpusat. Berat pun. Berbus. Wer das beantworten kann oder beantworten kann, der kriegt eine Bratwurst. 2 gedung itu apa saja? Was für 2 Gebäude gab es? Kerajaan. Kerajaan. Gedung. Was Di Yerusalem hanya ada 2 gedung besar, ya? Tempel und Synagoge. Hampir bukan. Tempel, betul. Bait suci dan istana Herodes. Und der Palast von Herodes wäre noch angewiesen. Jadi yang dapat bus cuma saya. Nah, ini. Sekarang pertanyaannya, Und jetzt die Frage, mungkinkah Petrus sewa salah satu gedung itu untuk kebaktian 3.000 orang? hätte Petrus jetzt einen von den beiden Räumlichkeiten mieten können? Tidak. Kenapa enggak? Ada 2 alasannya. Was für Gründe hätte es gegeben? Yang satu gak punya uang. Geld dafür? Wah, itu kalau suruh sewa sekali pakai berapa ribu euro itu Was banyak. hat es gekostet, das zu mieten? Yang kedua ini yang paling fatal. Und das zweite ist noch schwieriger. Mereka bisa ditangkapi dan dipenjarakan semua. Denn sie wären vielleicht gefangen genommen worden und ins Gefängnis geschmissen. Betul tidak? Sebab gara-gara murid-murid Yesus Denn durch die Jünger Jesu, yang ingin mendirikan kerajaan Israel dan bebas dari pemerintahan Romawi, die hatten ja den Wunsch verlangt, das Königreich Gottes zu bauen und sich von der römischen Herrschaft abzulösen. maka bagi para imam di Bait Suci dan pemerintah Romawi, Yesus itu pemberontak negara. Und für die römische Herrschaft, als auch die Schriftgelehrten in Jerusalem, war Jesus
ihm ein Rebell. Maka itu kata Kristen itu jahat pada masa itu. Und zu der Zeit war Christ sein, Christus Nachfolger zu sein, schwierig und Jadi erklärungsvoll. kata Kristen di masa itu artinya pemberontak melawan pemerintah. Es war Makasih, Jason. Rebellion. Pemberontak dan melawan pemerintah. Rebellion gegenüber der Regierung. Jadi kata Kristen itu nggak bagus kalau kita pakai. Zu der Zeit war es Christus Nachfolger zu sein kein gutes Wort. Harusnya disebut murid. Eigentlich hätten sie Jünger sein, genannt werden sollen. Iya, karena murid itu yang dominan di 28 pasal Kisah Para Rasul. Denn Jüngerschaft, das war das dominante Wort in Apostelgeschichte. Jadi sebelum tahun 323, Also damals, bevor die Kirche begann, dunia mengenal gereja kannte die Welt die Kirche sebagai murid-murid Yesus. als Jünger Jesu. Ini yang luar biasa, saudara. Und das ist außergewöhnlich. Nah, setelah itu rusaklah gereja sampai hari ini. Und dann ging die Kirche los bis heute. Tapi sebelum Yesus datang kembali, Aber bevor Jesus nun zurückkommt, Dia ingin mengembalikan gereja mula-mula di generasi kita ini. sehnte sich danach, die ursprüngliche Kirche wieder aufzubauen. Apa itu gereja mula-mula? Und was ist das? Keluarga. Eine Familie. Keluarga Eine Familie, yang tidak punya nama apa, die keine verschiedenen Namen hat. hanya punya nama bapaknya dan nama anak domba itu. Die den Namen des Vaters und den Namen des Sohnes trägt. Coba lihat di Wahyu 14 ayat 1. Wir Offenbarung 14, Vers 1. Nama ini harus kita kembalikan. Hier muss wir zurückkommen. Ya, baca kalimat terakhir. Dan di dahi mereka tertulis namanya dan nama bapaknya. Und auf ihrer Stirn stand sein Name und der Name seines Vaters. Nah, cuma nama ini yang dikenal harusnya. Diese Namen soll man kennen. Bukan Protestan Katolik, ya apa itu Landus Kirche, Baptis, Advent, Pfingst, bukan. Nicht unbedingt alle Denominationen, Protestant, Baptist, Katholisch, Advent, alles Hanya ada nama bapaknya. sondern der Name des Vaters. Itulah Yahweh Elohim kita dan nama Yesus anak domba itu. Der Name Vater ist Jahwe und der Name von Jesus, dem Sohn. Dan ini bisa terjadi Und das kann möglich sein. kalau saudara dan saya saling mengasihi Wenn wir einander lieben, seperti Yesus telah mengasihi kita. so wie Jesus uns liebt. Jadi kalau kita mengasihi saudara kita yang lain, Wenn wir also an unseren Nächsten lieben, jangan cuma mengasihi yang tiap hari ini ngajak makan. lieben also nicht nur die, die immer zum Essen einladen. Jangan mengasihi orang yang tiap hari ini baik kepada kita, Liebe nicht nur die, die jeden Tag gut zu uns sind. yang suka menjahatin kita, suka fitnah kita, itu perlu kita kasih. Die, die vielleicht nicht so gut zu uns sind, die schlecht aussprechen, die lieben. Nah, langsung pura-pura tuli itu nggak kelihatan. Das war aber wirklich alle nicht mehr, oder? Amin. Amin. Ya, amin gitu. Siapa yang harus kita kasih? Wen sollen wir also lieben? Semua. Musuh, betul. Auch Semua. unsere Feinde, alle. Nggak boleh pilih-pilih. Keine Wahl. Kalau ditanya, jadi siapa yang Yesus kasih? Und wenn man jetzt fragt, wen hat Jesus geliebt? Karena begitu besar kasih Bapa kepada dunia ini sehingga diberikan anak itu enggak nama mati. Weißt du, denn so sehr hat Gott die Welt geliebt, dass es seinen eingeborenen Sohn gab. Maka ini kalimatnya. Das ist der Vers. Pokoknya orang. Hauptsache Mensch. Mau orang separuh, orang seperempat, pokoknya orang. Halb Mensch, Viertel Mensch, Mensch. Orang yang hijau, orang yang merah, orang yang biru, pokoknya orang. Grüner Mensch, roter Mensch, blauer Mensch, Mensch. Amin. Karena itu kasih Tuhan kepada kita. Denn so liebt Gott die Menschen. Nggak boleh pilih-pilih. Ohne Auswahl. Nah, maka itu saudara, satu-satunya yang Tuhan paling sakit hati. Und darum, was Gott schmerzt. Kalau tadi yang satu-satunya yang paling setan tidak suka adalah kasih. Also das nochmal am Anfang, das, was der Teufel nicht mochte, ist Liebe. Nah, sekarang satu-satunya yang Tuhan tidak suka kalau kita lakukan ini, Und was Gott nicht mag, yaitu rasialis. Rasialis. das macht er. Rasismus. Kenapa? Warum? Satu-satunya hak. Ein Hak apa? Right. Recht. Ya, yang tidak pernah diberikan kepada manusia
das den Menschen nicht gegeben wurde, Satu saja. ein Recht. Kalau saudara punya uang 10 juta euro beli kacang semua, silakan. Wenn du 10 Millionen Euro hast und damit nur Erdnüsse kaufst, kannst du gerne machen. Saudara punya uang 5 juta euro beli kerupuk semua, silakan. Du hast 5 Millionen Euro gekauft und Chips, ist okay. Satu hari saudara punya ide beli sepatu yang tumitnya di tengah, silakan. Wenn du einen Schuh kaufen möchtest, wo der Absatz in der Mitte ist, mach das gerne. Satu kali saudara ngecat rambut dengan 7 warna, silakan. Wenn du deine Haare in 7 Farben färben möchtest, gerne. Semua terserah kita. Du kannst so. Saudara beli rumah, Du kannst ein Haus bangun rumah, Du kannst ein Haus bauen. terus pintunya ngadep ke atas, silakan. Du kannst alles so machen. Gerne. Ngerti maksud saya? Verstehst du, was ich meine? Semua dia nggak pusing, terserah. Gott macht sich darüber keine Gedanken. Mach, wie du willst. Tadi pagi ada yang diskusi dengan saya. Heute Morgen hatte man mit mir gesprochen. Ada si A bunuh diri, Oder hatte gesprochen über A, der sich selbst umgebracht hat. ada si B bunuh diri. Und B, der sich selbst umgebracht hat. Yang si A nggak jadi mati, yang B mati. A ist gestorben dabei, B nicht. Kenapa Tuhan tidak adil? Kenapa Tuhan tidak adil? Warum ist Gott ungerecht? Kenapa yang A mati, yang A nggak jadi mati, yang B mati waktu coba bunuh diri? Beide haben versucht, selber zu regieren. A ist nicht gestorben. Nah dia bertanya, kenapa Tuhan cuma bela yang A, nggak bela yang B? Und dann hat die Person gesagt, warum hat Gott A und B nicht? Saya jawab, Ich habe geantwortet, Tuhan bela semua orang supaya nggak mati sia-sia. Gott möchte, dass kein Mensch umsonst stirbt. Nah ketika A mau bunuh diri, B mau bunuh diri, Tuhan pun datang kepada dua orang itu, jangan bunuh diri, bakso masih enak. Coba masuk sini, apa? Rasanya jauh. Oder als A vor der Tat waren, dann kam auch Gott zu ihnen und sagt, hey, sterbe noch nicht, die Zeit ist noch nicht gekommen, Schnitzel sind immer noch lecker. Jadi yang A nggak jadi mati karena dia menjawab, ya Tuhan aku mau makan bakso aja daripada mati. Und vielleicht war A so weit, dass er gesagt hat, ja Gott, ich höre dir zu, okay, ich lasse es sein, denn ja, Schnitzel sind immer noch lecker. Yang B nggak mau dengar. Aber der B hat nicht zugehört. Jadi bukan Tuhan pilih kasih, membela yang A, nggak suka yang B, bukan. Nicht so, dass Gott den A mehr geliebt hat als B. Sama. Er hat ihn gleich geliebt. Berapa banyak orang yang benci Tuhan berkata, kenapa Tuhan nggak bisa menghentikan perang? Viele Leute, die Gott veranschlagen, sagen, warum kannst du den Krieg nicht beenden? Apa susahnya Tuhan nyetop perang? Was ist das Problem, oder warum Krieg? Saya bilang susah buat Tuhan menghentikan perang. Und ich sage, das ist schwierig für Gott, den Krieg zu Sebab yang mau perang kita. Weil die Krieg haben wollen, sind wir. Tuhan nggak bisa memaksa untuk tidak. Gott sagt, kann nicht zwingen, uns aufzuhören. Sejak tahun 70-an, saudara, Seit den 70ern saya sudah bilang kepada banyak orang. habe ich zu vielen Leuten gesagt, Cuma suara saya nggak sampai ke para presiden, ke PBB nggak sampai suara so saya. meine Stimme kam leider nicht zu dem Präsidenten und zu der Regierenden durch. Untuk menghentikan perang itu gampang sekali. Denn um einen Krieg zu beenden, wäre eigentlich ganz einfach. Kalau semua kepala negara di dunia setuju, tutup pabrik senjata. Wenn alle Regierungen beschließen würden, einstimmig alle Waffenproduktion zu beenden. Setuju? Loh, setuju nggak? Das ist Saya pakai saja. Untuk menghentikan perang, tutup pabrik senjata. um aufzuhören, Krieg zu führen, auf Waffen zu benutzen. Apakah karena Tuhan? Enggak dong, karena manusia. Aber hat es denn aufgehört, weil wegen Gott oder weil Menschen nicht aufhören? Siapa bisa jawab? Kenapa susah menutup pabrik senjata? Warum ist es schwierig, Waffenproduktion zu Ayo beenden? jawab. Apa? Uang. Wegen Geld. Ada masalah? Ada ya koneksinya hilang. Oh, nah, tolong ini. Oh udah balik. Udah balik lagi, udah balik lagi. Betul nggak, saudara? Recording in progress. Oh, hilang lagi, udah. Jadi bukan Tuhan yang nyetop perang. Also Gott beendet den Krieg nicht. Manusianya mau atau tidak? Mensch, es liegt am Menschen, ob er möchte oder nicht. Ya, bayangkan. Jetzt stell dir sich vor, Dan segitu banyak hak yang kita bisa lakukan, von all den Rechten, die wir haben, semuanya tergantung kita, das ist uns überlassen. bukan tergantung Tuhan. Es liegt nicht in Gott. Hanya satu yang tergantung Dia. Eins, aber nicht bei Gott. Waktu kita mau lahir, Als wir geboren wurden, Tuhan sempat tanya enggak? hat Gott gefragt, Daniel, aku melahirkan kamu mau jadi bangsa apa?
Hat Leute gefragt, du würdest geboren werden, welches Land würdest du werden und aus welcher Nation würdest du werden? Carlo, aku melahirkan kamu milih jadi bangsa apa? Carlo, ich möchte dich auf die Welt bringen, zu welcher Nation möchtest du werden gehören? Betul nggak? Hat Gott das gefragt? Ketika kita jadi orang Jerman, orang Italia, orang Jawa, orang Jawa, orang apa saja, itu mutlak hak Tuhan. Ob wir Deutsch, Chinesen, Italiener, was auch immer, das ist Gottes Recht. Betul atau tidak? Bayangkan kalau kira-kira Tuhan kasih saudara pilihan mau jadi bangsa apa, jujur aku. Stell dir vor, Gott würde die Wahl geben, welches Weltnational du hast. Maka itu rasismus Tuhan paling gak suka. Deswegen mag Gott Rassismus nicht. Karena saudara dan saya tidak bisa milih jadi ras apa. Denn du und ich, wir können nicht wählen, zu welcher Nation wir gehören. Setuju? Stimmt das so? Lu hebat gak Tuhan kalau begitu? Ist doch außergewöhnlich, oder? Ayat 35, Yohanes 13. Johannes 13, Vers 35. Yohanes 13 ayat 35. Ya, langsung baca. An eurer Liebe zueinander wird jeder erkennen, dass ihr meine Jünger seid. Luar biasa. Außergewöhnlich. Jünger saya. Jadi satu saja. Ada gambar lagi. Sinyalnya. Tolong bantu nggak? Aduh, ini sayang. Udah balik lagi. Recording in Kalau progress. bolak-balik berarti Sinyalnya jelek. jelek ya, makanya. Tapi Udah lagi. Ampuni ya, ampuni. Das wird schon. Coba. Kemute. Oh, kemute kalau mau buka. Sebelah kanan. Udah, sudah buka. Tes ini sejak COVID, sosial media saya luar biasa, kalau ngajar di mana saja, Zoom, Instagram, Facebook, jalan semuanya. Seit Covid sind meine sozialen Medien, da bin ich sehr stark vertreten und deswegen habe ich das auch hier dabei. Yang Instagram dengan Zoom saja perbedaan. Enggak, aman dulu. Oke, lanjut. Machen weiter. Inilah gereja yang mula-mula. Das ist die Kirche von Beginn. Tidak ada nama denominasi organisasi apapun. Keine Denomination, keine Organisation. Karena semua kita dikasih Tuhan Yesus dan kasih yang luar biasa. Weil Jesus uns liebt und sein Leben außergewöhnlich ist. Saudara, semua agama di dunia, Alle Religionen auf der Welt, semua alle, itu punya simbol, haben ein Symbol, punya apa ya, tanda-tanda dari pakaian mereka. haben verschiedene Zeichen, zum Beispiel auch von dem, was sie tragen. Gereja satu-satunya agama di dunia yang Tuhannya tidak pernah memberikan simbol atau tanda. Und die Kirche ist die, wo der Gott selber kein Symbol gegeben hat. Oke, saya beri contoh. Geben wir mal ein Beispiel. Suatu saudara di Marienplatz. Am Marienplatz. Nah, bagi yang belum tahu, ini pusat kota München. Für die, die es nicht wissen, das ist die Ramai München. Ramai sekali. Es ist sehr dicht, viele Menschen. Nah, saudara malah sebelah kiri Und wenn du jemanden links anschaust, ada sekelompok orang. da stehst du vielleicht einem Menschen Lalu langsung berkata, oh ini orang Buddha. und da sagst du vielleicht, das ist ein Buddhist. Di depan saudara ada sekelompok orang lagi. Vor dir vielleicht eine andere Menschengruppe. Wah, ini Hindu. Das sind vielleicht Hindus. Terus sebelah kanan saudara sekelompok orang lagi. Und rechts vielleicht von dir, Oh, ini Muslim. das sind vielleicht Muslime. Kenapa kita bisa tahu? Woran erkennst du das? Ini Hindu, ini Buddha, ini Muslim. Kenapa cepat? Hinduisten, Buddhisten, Muslime. Woran erkennen? Dari pakaiannya. Auch von dieser Kleidung. Pakaiannya, bahasanya, Kenapa? ngomongnya. Enggak, pakaiannya. Von ihrer Kleidung. Betul nggak? Dari pakaiannya. Von ihrer Kleidung. Karena masing-masing agama punya ciri-ciri tertentu. Denn sie haben ihre eigenen Angewohnheiten, sie haben ihre eigenen Eigenschaften, Yang ditentukan oleh pendiri agama itu. die von der Religion vorgegeben sind. Nah, salib Das Kreuz, itu bukan tanda orang Kristen. das wurde nicht so im Grunde vorgegeben. Cari sampai robek Alkitab, saudara, tidak ada kata tanda salib. Macht die Bibel von vorne bis hinten auf, da wurde nicht gesagt, das Kreuz ist das Symbol für euch gegeben. Nah, kapan tanda salib itu muncul di dalam gereja? Wann begann es mit dem Kreuz in der Kirche? Di abad keempat, 323 itu. Im 4. Jahrhundert. Satu hari kerajaan Roma harus melawan sebuah kerajaan lain di Eropa. Und das Römische Reich hat
war im Kampf mit einer anderen Nation. Dalam tidurnya Kaisar Konstantin mimpi. Und im Traum hatte Kaiser Konstantin einen Traum. Ini tradisi dan sejarah. Das ist Tradition Dan sejarah. und Geschichte. Dalam mimpi itu Kaisar Konstantin diberi tanda. Beri tanda salib di semua perisai dan alat-alat perang tentara. Und er hat das Kreuz gesehen und hat gesagt, das Kreuz geht auf alle Waffenrüstungen, auf die Schilder von seinem Heer. Kaisar Konstantin nurut. Und er hat das dann befolgt. Pagi itu semua diberi tanda salib dengan cat merah, dengan cat apa terserah, pokoknya tanda salib. Und es wurde dann mit dem Kreuz versehen. Dan kebetulan mereka menang perangnya hari itu. Und dann haben sie gewonnen. Nah sejak hari itu Seitdem tanda salib jadi simbol gereja. wurde das Kreuz ein Symbol der Kirche. Padahal bukan dari Tuhan. Denn es kam so nicht aus der Bibel, sondern von Gott. Simbol yang Yesus beri kepada gerejanya Das Symbol, das Jesus gegeben hat zu seiner Kirche, adalah kasih. ist Liebe. Apabila kamu mengasihi sesamamu seperti aku mengasihi kamu, Wenn du liebst, so wie ich euch liebe, maka semua orang akan tahu kamu itu muridku. an eurer Liebe zueinander wird ihr erkennen, dass ihr meine Jünger seid. Jadi saudara dan saya dikenal oleh dunia ini. Wir sollten also erkannt werden von der Welt. Bukan kemana-mana bawa Alkitab pakai kalung salibin 1 meter, bukan orang malah lari semua. Nicht überall sollten wir uns erkennen, dass wir die Bibel tragen oder vielleicht ein Kreuz. Dunia kenal saudara dan saya murid Yesus. Man sollte uns erkennen als Jünger Jesu, Kalau saling wenn wir einander mengasihi lieben, tanpa syarat. ohne Voraussetzung. Nah ini hal yang paling dibenci oleh setan. Und das hasst der Teufel. Dan sedihnya setan berhasil. Und das Traurige ist aber, dass der Teufel es schafft, dort hineinzukommen. Setuju saya ngomong setan berhasil? Würdet ihr mir dazu stimmen? Membuat gereja hancur Dass die Kirchen sich auseinandergehen, karena nggak ada kasih satu dengan yang lain. weil es vielleicht nicht genug Liebe gab zueinander. Menyedihkan sekali. Das ist sehr traurig. Tapi biarlah hari ini Aber lasst uns von heute an sagen, saudara dan saya kembali kepada kasih yang mula-mula lasst uns zurückkehren zu der ursprünglichen Liebe. dengan 3 hal saja. Mit 3 Punkten. Kalau cuma 3 banyak atau sedikit? 3 Punkte, ist das viel oder wenig? Dikit cuma 3. Tapi setan nggak suka. Aber es würde der Teufel nicht gefallen. Bagaimana cara kita mengampuni? Wie vergeben wir? Sederhana sekali. Ganz einfach. Adakah di antara kita sebagai manusia nggak pernah buat salah? Würdest du sagen, jemand von uns Menschen, von uns hier hat noch nie einen Fehler getan? Jawab. Ada manusia nggak pernah salah? Gibt es jemanden, der keinen Fehler tut? Ada orang mati. Gibt es. Tote Menschen. Kalau saudara dan saya sadar bisa buat salah, Aber wenn wir uns bewusst sind, dass auch wir Fehler tun können, kemarin-kemarin pernah salah nggak? hast du in den letzten Tagen vielleicht einen Fehler gemacht? Salah sering. Ja, nicht nur einen, sondern vielleicht auch mehr. Betul? Ja? Hari ini bisa salah nggak? Heute kannst du einen Fehler tun? Besok-besok bisa salah nggak? Morgen einen Fehler tun? Ya sudah. Ja, also. Kalau kita sadar kemarin-kemarin sering salah, hari ini bisa salah, besok akan salah. Wenn es das bewusst ist, dass wir gestern, heute und morgen Fehler tun können, Dan ketika ada orang menyalahi kita, und jetzt aber jemand uns gegenüber etwas falsch tut, langsung ampuni. vergib ihm. Caranya gimana? Wie? Begitu lihat yang ini salah, Wenn du siehst, dass er einen Fehler tut, kita harus tertawa sekencang-kencangnya. sollten wir eigentlich anfangen zu lachen. Bukan mentertawakan dia. Nicht über ihn zu lachen. Kenapa tertawa sekencang-kencangnya? Warum sollten wir lachen? Langsung sadar, ya kita dua sama. Weil es bewusst ist, ja, wir sind ja eigentlich gleich. Enggak amin. Amin. Lo betul tidak? Stimmt mir nicht zu? Lupa lagi. Oke, kemarin-kemarin kita pernah salah nggak? Haben wir einen Fehler gemacht? Sering. Oh. Hari ini bisa salah nggak? Können wir heute Fehler tun? Besok-besok bisa salah nggak? Oh. Ya sudah. Ja, also. Kan ada orang yang salah di sebelah kita, di sini, di situ, di belakang. Wenn noch andere Leute Fehler tun, Ayo tertawa. lass uns lachen. Berarti kita sama. Denn wir sind ja gleich. Oh nggak amin. Betul nggak? Stimmt dir zu? Itu cara mengampuni.
Jerman bilang so einfach. So einfach. Lu kok nggak percaya? Bilang einfach. Gampang. Wer ist nicht so einfach? Kok diam saja? Keine Antwort. Betul? Ja. Yakin? Coba noleh kiri kanan. Schau mal rechts und links. Ada yang pernah nggak salah? Coba Schau mal, ist jemand neben dir, der noch keinen Fehler hat? Sesederhana ini, So einfach es auch ist. nggak sama. Sesederhana ini dunia memerlukan kita. Und dafür braucht es die Welt uns. Tiap kali ada yang bersalah, Jedes Mal, wenn es einen Fehler gibt, langsung berkata, sagen wir, terima kasih Tuhan, saya punya teman. danke Jesus, danke Vater, ich habe meine Frau. Enggak, teman apa? Was für ein Freund? Ya sudah, itu namanya manusia. Das sind Menschen. Terus kalau menikah, nggak usah cerai, percuma cerai. Und wenn du verheiratet bist, entscheide dich nicht, das ist umsonst. Mau menikah dengan siapa saja, Mit wem du auch heiratest, yakin pasti ketemu masalah. sei dir sicher, du wirst auf Probleme stoßen. Kalau saudara ingin menikah dengan orang yang nggak pernah buat masalah, Wenn du heiraten möchtest mit jemandem, der keine Probleme macht, Alkitab berkata menikah dengan mayat. du heiratest eine Leiche. Setuju? Bisa kan menikah dengan mayat? Setuju gimana? Jetzt sagt auch jemand zugestimmt, eine Leiche zu haben. Ja, Witz. Maka itu hukum kasih Das Gesetz der Liebe adalah mengampuni. ist zu vergeben. Loh, Amin. Amin. Lihat dalam bahasa-bahasa asing, Schau das in anderen Sprachen. istilah Inggris, Jerman juga sama, forgive is forget. Mengampuni itu melupakan. Vergeben ist vergessen, vergeben ist vergessen. Vergeben und vergessen. Lu betul tidak? Mengampuni itu melupakan. Vergeben ist vergessen. Nggak usah diingat-ingat lah. Nicht mehr dran denken. Bayangkan kalau Bapa di surga mengampuni kita, terus dihitung kesalahan kita tahun 74, 78, 81, 9, mau jadi apa kita? Stell dir vor, der Vater im Himmel vergibt dir, aber denk noch an 71, 72, 75. Maka itu suami istri jangan bilang, aku capek ngampuni kamu. Lass uns auch unter den Ehepaaren nicht sagen, ich bin erschöpft von dir. Kita sudah menikah 13 tahun, salahmu sama terus. 13 Jahre und das hast du nicht verändert. Apakah kamu gak pernah salah terus? Hast du nicht keine Fehler gemacht in den 13 Jahren? Loh, jawabnya apa? Was ist die Antwort? Saya sudah. Oh, ja, Itu cara mengampuni. so vergeben. Jadi nggak usah ingat-ingatnya. Lass uns das nicht immer im Kopf haben. Kurang ajarnya setan. Und das ist Merusak hubungan er kita versucht, die Beziehung auseinanderzubringen. dengan nyambung-nyambungkan kejadian yang dulu. Und verbindet und führt uns dazu, Verbindung zu schaffen von all den Fehlern von damals. Saya setuju nggak kalau saya katakan yang namanya manusia ini kurang ajarnya luar biasa. Auch der Mensch, Kurang ajar. wir sind manchmal unerhört. Satu, Noch ein. mana yang lebih gampang kita lupa? Orang utang kita atau kita utang orang? Es ist einfacher, wenn zu Iya, mana? Kita utang orang atau orang utang kita? Was ist einfach zu vergessen? Wenn wir bei jemandem Schuld haben oder jemand bei uns Schuld hat. Ngaku. Nah, itu kurang ajar. Itu kurang ajar. Ja, das ist unerhört, wenn du so Ini manusia. wenn du das sagst. Weil Menschen vergessen oft eher die eigene Schuld. Di otak kita In unseren Köpfen selalu ada hal negatif. gibt es immer Negativität. Mana lebih susah, ingat salah orang atau ingat baiknya orang? Was ist einfacher, sich daran zu erinnern, an die schlechten Sachen von Menschen oder an die guten Sachen von Menschen? Und die guten Menschen. Kamu. Betul? Manusia ini cuma ingat jeleknya orang, baiknya enggak ingat. Und der Mensch denkt viel zu oft an das, an die schlechten Eigenschaften, als an die guten Eigenschaften. Dan ini yang persetan berhasil merusak gereja. Und das führt eben zu Brüchen auch in der Beziehung, als auch in der Kirche. Dengan firman ini, Mit diesem Wort, das wir gerade hier besprechen, ayo kita ubah semua cara hidup kita. lass uns unser Leben verändern. Setuju? Stimmt ihr mir zu? Saya tanya setuju? Stimmt ihr mir zu? Ya harus. Kalau kita tidak melakukan hukum kasih ini, Wenn wir dieses Gesetz der Liebe nicht ausstehen, maka setan yang menang di dunia. dann gewinnt der Erfolg, dann gewinnt der Feind. Jadi saya ulangi lagi. Also
Ich wiederhole noch einmal. Jauh sebelum tahun 323, Lange vor 323 vor der organisierten Kirche gereja itu cuma satu. gab es nur eine Kirche. Tidak ada permusuhan. Es gab keine Feindschaft. Nah, cuma satu memusuhin sama siapa. Mit wem hatten wir Feindschaft damals? Tapi begitu organisasi nama ini itu muncul, Aber als dann Organisationen kamen, verschiedene Namen, sampai hari ini perang terus tidak berhenti. da gibt es bis heute noch Konflikte. Menyedihkan. Und das ist traurig. Maka itu ayo kita kembali kepada hati Tuhan Yesus. Und so kommen wir zurück an das Bild von Jesus. Nah, jadi ini tiga hal yang membuat kita gampang mengampuni. Also, um einfach zu vergeben, Satu, erstens, ingat kasih Tuhan kepada kita. eigentlich eine Liebe von Gott zu dir. Betapa bejatnya, betapa rusaknya, betapa kotornya hidup kita ini, Wie schlecht, wie schmutzig unser Leben vorher war. Dia mengasihi kita. Er hat uns trotzdem geliebt. Lakukan ini untuk orang lain. Liebe andere genauso. Dua, Zweitens, ketika kita datang mengaku dosa kepada Tuhan, wenn wir vor Gott unsere Sünde bekennen, dia sudah lupa yang dulu-dulu. dann hat er das von damals vergessen. Dia hanya tahu dosa kita yang hari ini. Er weiß eine Sünde von heute. Begitu kita mengaku, Aber wenn wir sie vorhin bringen, coba buka 1 Yohanes 1 ayat 9. 1. Johannes 1, Vers 9. Yuk, 1 Yohanes 1 ayat 9. 1. Johannes 1, Vers 9. Ini hal nomor 2. Das ist der zweite Punkt. So einfach, begitu mudahnya Tuhan mengampuni kita. Sehr so einfach. Wenn wir aber unsere Sünden bekennen, dann erweist sich Gott als treu und gerecht. Er wird unsere Sünden vergeben und von uns von allem Bösen heiligen. Perhatikan dua kata ini, saudara. Acht auf diese zwei Worte. Iya, forgiven und reinigen. Vergeben und heiligen. Mengampuni dan menyucikan kita. Vergeben und heiligen. Ini harus kita lakukan kepada suami kita yang lain. Und auch das sollen wir tun mit unseren Mitmenschen. Jangan berkata begini, oke aku ampuni kamu, Sag nicht, ich vergebe dir. tapi 3 bulan yang lalu kamu buat yang sama. Aber vor 3 Monaten hast du das gleich getan. Jangan begitu. Das sei nicht so. Tuhan mengampuni kita tanpa ingat-ingat yang dulu. Gott vergibt uns, ohne das dran zu denken, was früher war. Nomor 3, Und das dritte, dia mengampuni kita gratis atau pakai bayar? hat er uns umsonst vergeben oder mit einem Preis? Ayo, gratis atau bayar? Gratis. Umsonst oder mit einem Preis? Gratis. Umsonst. Seperti itu kita mengampuni orang lain. So sollten wir auch anderen. Maka kalau hukum kasih ini kita lakukan, Wenn wir also das Gesetz der Liebe erfüllen, dunia akan jadi sama seperti surga. dann wird die Welt wieder Himmel. Itu yang Tuhan Yesus ajarkan dalam doa. Und das hat Jesus gelehrt in seinem Gebet. Bapa kami dalam surga, dikuduskan namamu, Vater unser Himmel, geheiligt werde dein Name, datanglah kerajaanmu, dein Reich komme, jadilah kehendakmu. dein Wille Nah, geschehe, kalimat yang betul supaya bumi jadi seperti surga. damit es auf Erden wird wie im Himmel. Ternyata membuat bumi jadi seperti surga Um auf Erden das zu erreichen, was im Himmel ist, sama istilah Jerman, so einfach, begitu mudahnya. Apa itu? was wäre es? Saling mengampuni. Vergeben. Dunia aman. Und die Welt ist sicher. Natal Weihnachten, yang baru sebulan lalu kita alami das wir erst vor einem Monat di gefeiert haben. 26 Januari, 25 Desember, baru sebulan. Heute 26. Januar, 25. Dezember, ein Monat. Berita pertama ketika Raja segala raja lahir, Raja damai lahir, Das heißt, der Friedefürste gekommen, damai di bumi bagi umat manusia diperkenan Tuhan. Friede auf Erden zu den Menschen. Nah, damai itu yang setan paling gak suka. Und diesen Frieden möchte auch der Teufel zerstören. Setan maunya kita perang terus. Er möchte, dass wir weiter Krieg führen. Inilah berita yang luar biasa. Aber hier kam die gute Nachricht. Siap menjadi agen-agen perdamaian di dunia. Sind wir bereit, die Agenten des Friedens zu werden, die auf der Welt? Kalau ketemu orang, jangan ngomong yang dulu-dulu lagi. Wenn du andere Menschen siehst, triffst, sprich nicht über das Sudah Wort. vorbei, sudah lewat. Das ist vorbei. Jangan diingat-ingat lagi. Lass uns nicht daran denken. Seperti itu Papa mengampuni kita. So hat der Vater uns vergeben. Papa selalu melihat hari ini. Der Vater sieht heute, Papa nggak pernah lihat yang kemarin. nicht das war. Papa juga nggak pernah lihat yang besok. Karena belum ada apa-apa untuk besok. Und auch nicht das, was kommt, weil morgen kommt noch. Yang Papa lihat cuma hari ini. Was der Vater im Himmel sieht, ist heute. Siap? Sind wir bereit? Oke, oke. Apabila kita tidak mengampuni saudara kita, Wenn wir unsere Geschwister nicht vergeben, maka Papa pun nggak mengampuni kita. so vergibt uns der Vater auch nicht.
Ngeri kalau kita tidak diampuni. Und das wäre schlimm, wenn uns nicht vergeben würde. Maka itu siapa yang masih punya koleksi musuh di lemari hatimu, awas. Wenn du also noch Feinde in dir trägst, eine Feindschaft in dir trägst, pass auf. Ada nggak orang punya koleksi musuh? Gibt es Leute, die Feinde in sich in ihrem Herzen mit sich tragen? Saya tanya kan saudara orang yang jawab lah. Kok tersinggung? Wenn ich die Frage kann, ist eine Antwort. Ada orang punya koleksi musuh? Gibt es Leute, die Feinde in ihrem Herzen mit sich tragen? Ja. Ayo kita berdoa. Lass uns Begriff kennen. Betapa indahnya kalau bumi bisa jadi seperti surga. Wie schön wird es, wenn es auf Erden ist wie Himmel. Nggak ada perceraian. Keine Trennung, Suami istri saling mengampuni. keine Scheidung. Anak-anak bahagia. Die Kinder sind glücklich. Amin. Amen. Siap jadi agen-agen perdamaian? Seid ihr bereit? Gua memberkati kita semuanya. Tepuk tangan buat ibu sendiri. Semoga apa yang kita yang selalu bekerja